CTN, creating a world with decent conversations. Changer, you say in your word, I never told Jacob to seek me in vain. Oh God, the matter led to Randi City Baganama, Lebrekatiko City Bakandalia Bagarina. Pray that prayer, tell him, Lord, oh God, arise, come to my aid, I pray. In Job 36:11, Bible says, if you serve me, you shall spend your days in prosperity, material prosperity, spiritual prosperity, emotional prosperity. Talk to Jehovah God in prayer. Our online viewers, from wherever you are tuned in across the globe, open your mouth, begin to raise your expectation. Tell him, Lord, there's a promise in your word, and as we serve you, our lives shall never remain the same again. Talk with the Lord in prayer. Hebrews 13:5, the Bible says, I'll never leave you or forsake you. Father and God, arise, come to my aid, I pray. Talk to Jehovah God in prayer. Tell him, Lord, I refuse to be the same again. Even after this meeting of tonight, my life can never be the same again. Pray that prayer, pray that prayer. Mwambie Bwana nakataa kuwa jinsi vile tena. I refuse to be the same again. After this prayer, oh God, change my realms. Talk to him in prayer. Remind him in Jeremiah 29 number 11. Bible says, I know I have a plan for you, a plan to give you hope and the future, and not to harm you or to prosecute you or to bring you pain, agony, and perplexity. Tell him, Lord, Father, in the name of Jesus, I lay a demand on your word, oh God, for the heavens can be moved, but your word is settled forever in heaven. Father and God, pray that prayer. Tell him, Lord, I know you have a plan for me. I know you have a plan for me to give me a hope and the future. Arise, oh God. Let this night be my night of divine transition and change. Pray the prayer, pray the prayer. Our online viewers in Psalm 18:29, the psalmist began to say, with your help, I can scale even a wall. We are laying a demand on the integrity of the word of God. For two immutable things in which it was impossible for God to lie. His word is forever settled in heaven. Tell him, Lord, tell him, Lord, in the month of March, I say, I need you to, oh God, I need you to be able to move, to march forward, to be the head and not the tail. Lay a demand on the word of God. In Luke 3:15, the Bible said the multitudes were expectant. Raise your expectation for tonight and tell him, Jehovah God, you are the one with the key of my life. You are the one with my next level. You are the one with my next dimension. As the businessman, tell God, I wait on you, Jesus.
online viewers, pray the prayer. In Proverbs 23:18, the Bible says, surely there's a future and hope shall not be cut off. Pray the prayer. Tell him, Lord, oh God, let my hope not be cut off. Oh shede gadi sadi badagadi gada varelo tita sate kalabidi kana manda gadida. Sure there is a future and hope shall not be cut off. Pray that scripture is on the screen. Pray that prayer. Tell him, Lord, you are my future. My hope shall not be cut off. Breketo sadiba kanda digina. Our praise and worship him. You can be on standby to the glory of the living God. Tell him, Lord, tonight let my hope not be cut off. Pray that prayer. Tell him, Lord, let my hope not be cut off. I am waiting on you, Jesus. In Job 14:14, tell him, Lord, do it for me, I pray. I'll wait on God. For now, if a man dies, will he live again? All the days of my heart service, I will wait for my renewal to come. Pray the prayer, pray the prayer. Tell him, Lord, I'm waiting on you. Weka tu mikono yako juu na mwambie Father and God. Weka tu mikono yako juu. If you have your hands together, inua tu mikono yako juu na mwambie Father and God, I am waiting on you. Let my change come. Let my change come. Put those hands together. Celebrate him. In Zion, you can do better for Jesus. Better above your head. Better above your head for Jesus. Better above your head. Mushangilie Bwana Yesu kwa sadaka za sifa. Inua mikono yako juu, upatie Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza vigelegele ya Yesu. Ongeza vigelegele ya Yesu. Hiyo haitoshi, ongeza vigelegele nzuri kwa ajili ya Yesu. Ongeza vigelegele nzuri kwa ajili ya Yesu. Ongeza makofi na nderemo kwa ajili ya Yesu. Ongeza vigelegele kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri mazuri kwa Yesu. Hallelujah. Turn to your neighbor, tell me or her. Tell him or her, you are welcome. Mwambie, you are welcome. This is the house of your Father. Feel free to celebrate. Feel free to jump and to dance for our Lord. Ongeza vigelegele tena kwa Yesu. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Piga tu makofi kwa Yesu. Piga tu makofi ya juu kwa Yesu. Master of the universe, Emperor and King. Master of the universe, conqueror always. A master of the universe, conqueror and King. Master of the universe, Emperor always. Master. Say master, emperor, say master,
Piga tu makofi ya Yesu. The head over principalities, you are the head over powers, you are the head over rulers, you are the master, you are over principalities, you are the head over powers, you are the head over rulers, you are the master. You are the head over principalities, you are the head over powers, you are the head over rulers, you are the master, master of the, you are over principalities, you are the head over powers, you are the head over rulers, you are the master. Shangilia makofi mazuri kwa Yesu. Shangilia makofi mazuri kwa Yesu. Shangilia vigelegele, vigelegele. Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu
itakayo sema hakuna sila yeyote kinyume itakayo hakuna sila yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayo faulu. Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayo faulu. Sema hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayo faulu. Haya tunamlive kata tunamlive hakuna sila itakayoinuka kata kabisa. Sema hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayo faulu. Sema hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayo faulu. Sema hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu. Hallelujah. Itakayo faulu. Cheza nuli. Woza woza. Cheza kwa Yesu. Ima hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayo faulu. Sema hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu. Hallelujah. Itakayo faulu. Sema hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayo faulu. Sema maneno yaliyotumwa na waliokufa na walio chini ya maji, nchi kavu haiwezi. Sema maneno yaliyosemwa na waliokufa na walio hai chini ya maji na nchi kavu. Sema tena maneno yaliyosemwa na waliokufa na walio hai chini ya maji na nchi kavu. Sema hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayo faulu. Ima hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayo faulu. Ima hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume
Sema hakuna silaha yoyote kinyume itakayo imba. Hakuna silaha yoyote sema silaha iliyotumwa au nyingine itatawanyishwa kwa njia saba. Sema silaha iliyotumwa na waliokufa haitafaulu. Sema tena silaha iliyotumwa kwa njia au nyingine itafanya nini? Kwa njia ngapi? Inua mikono tu, sema hakuna yeyote itakayo. Sema hakuna yeyote itakayo. Somebody jump for Jesus. Ruka kwa Yesu juu. Area hii. Pande hii. Ruka juu kwa Yesu. Sema tena silaha iliyotumwa au nyingine kwa njia saba. Sema silaha iliyotumwa au nyingine itatawanyishwa kwa njia saba. Sema hakuna yeyote itakayo. Sema hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume itakayo. Sasa kwa Yesu. Wapi vigelegele. Aya namna hii. Ache. Somebody dance for Jesus. Ukiona jirani achezi, huyo ni suspect. Kama unaona jirani achezi, huyo ni suspect. Anachezeaga wapi? Haya, sema hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume
kwako wewe, ulinganishi na yeyote duniani, mbingu na nchi za kusifu, jua na mwezi za kutukuza, wanyama wa pori, ndege wa angani, sifa zetu ni zako zote. Baba yetu wa mbinguni, tunaleta sifa zetu, wewe ulinganishwi na yeyote duniani, mbingu na nchi za kusifu, jua na mwezi za kutukuza, wanyama wa pori, ndege wa angani, sifa zetu ni zako zote. Somebody dance for Jesus. Hey. That's it. Cheza kwa Yesu. Wewe, na yeyote
Oh, the other God, they are the works of man, but you are the Most High God. There is none like you. Oh, the other God, they are the works of man, but you are the Most High God. You are the Most High. Oh, the other God, they are the works of men, but you are the Most High God. There is none like you. Oh, the other God, they are the works of men, but you are the Most High God. You are the Most High. There is none like you. Say, oh, the other God. So many, oh, but you are the Most High. There is none like you. Say, oh, the other God, they are the works of men. You are good and your mercy forever. Hallelujah. You are good and your mercy is forever. Hallelujah. You are good and your mercy forever. Whoa, whoa, whoa. You are good and your mercy forever. Weka juu na mnaipeperusha tu juu kwa Yesu. Weka kitu kwenye mkono wako. Chukua bana yako, weka juu, chukua bana yako. You are good and your mercy forever. Hallelujah. You are good and your mercy forever. Hallelujah. Forever.
unastahili. Unastahili Bwana. Pokea sifa Jehova. Pokea sifa Mfalme. Pokea sifa Jehova. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wastahili Bwana. Wastahili Jehova. Unastahili Jehova, unastahili mwenye nguvu. Inua tu mikono yako juu, mwabudu Jehova. Peke yake anastahili sifa. Hakuna mwingine, ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Yesu. Sifa zote na heshima ni zako. Wewe ni yule jana, leo na milele. Unastahili mfalme mwema. Unastahili jemedari. Unastahili El Shaddai. Hakuna mwingine wa kuabudiwa. Hakuna mwingine wa kupewa heshima. Ni wewe Yesu. Ni wewe Bwana. Ni wewe Jehova. Adonai El Shaddai. Sifa zote ni zako. Utukufu wote ni wako. Unastahili Bwana. Unastahili ya. Unastahili Bwana majeshi. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Sema nami. Mimi nipungue, wewe Bwana, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe Bwana, yeah. Mimi nipungue, yeah. Wewe uongezeke. Zeke Yesu, uongezeke. Mimi, yeah. Wewe uongezeke Yesu. Uongezeke sana. Mimi, yeah. Wewe, yeah. Uongezeke Yesu. Uongezeke. Mimi, yeah. Wewe, yeah. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana. Yeah. Mimi, yeah. Nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Baba, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, yeah.
worship him. Raise your voice and worship the King of Kings. He is the King of glory. He is worthy. He is holy. He deserves the glory. He deserves the honor. There is no other call like him. He is worthy. He is worthy. He is worthy. He is worthy. Yahweh, you deserve our worship. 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 We lift you higher, Lord. Rebo Shandarabota. Rebo Shandaraba. Rimakatarabosa. Rebo Shandarabaya. Yahweh, we worship you. Tunashuka mbele zako Bwana. Tunashuka mbele zako Bwana. Tunashuka mbele zako Bwana. Wewe winuliwe. Wewe winuliwe. Wewe uongezeke. Wewe uongezeke kwenye ibada hii. Uongezeke kwenye ibada hii. Uongezeke kwenye ibada hii. Uongezeke kwenye ibada hii. Uongezeke Yesu. Uongezeke Yesu. Uongezeke Baba. Rebo Shatarabaya. Rebo Shatarabaya. Yeah. Yeah. Uongezeke. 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 Mimi. Yeah. Wewe Baba. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana. Baba nipungue leo. Yeah. Nipungue Yesu wangu. Yesu uongezeke. Uongezeke. Yeah. Mimi. Yeah. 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 Baba uongezeke. Yesu uongezeke. Uongezeke sana. Yeah. Mimi Baba. Heavenly Father, we come before you, Lord. We give you all the praise, Abba Father. We worship you this night, O Lord. We worship you, King of Kings. We worship you, Lord of Lords. We worship you, the Alpha. We worship you, the Omega. We worship you, the beginning. We worship you, the end. We worship you, the first. We worship you, the last. Holy, holy, holy. Oh Lord God Almighty, who was and is to come. Worthy is the Lamb that was slain to receive power, to receive riches, to receive wisdom, to receive strength, to receive honor, to receive glory, and to receive blessings. Worthy is the Lamb that was slain. Worthy is the Lion of Judah. We gather this evening, O God, to give you all the praise. We worship you, our Father. We worship you, our Savior. We worship you, the Holy Spirit of God. We exalt you this evening, O Father. You have been with us. You are a promise keeper. You are a God full of testimonies. Thank you for holding us through. We honor you, Lord. We exalt your holy name. We worship you for another month, oh Father. We thank you that down the line, a month has passed away. We worship you that this evening, Father, we can stand and testify of your goodness in the land of the living. Be exalted, O Lord.
Be lifted, Jehovah. We worship you. We exalt you and we love you. We appreciate the Lord. Somebody appreciate the King of Kings. Appreciate the King of Kings. You can appreciate the King of Kings if you have a banner. You can celebrate God if you have a banner. If you have a banner, celebrate Jehovah. Celebrate Jehovah. Celebrate Jehovah. Celebrate Jehovah. Amen. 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 Indeed, we decrease that he may increase in Jesus' mighty name. I want to invite all of us this night. Can we celebrate ourselves for coming? Amen. Thank you for showing up. And we have also others watching through online. Can we celebrate them? We acknowledge you. Thank you so very much for tuning in. It is a great privilege. Amen. I want us to take a minute and get out our phones kindly and share the broadcast. You can share through the Facebook page. You can do so through the YouTube page. I'm giving us a minute. Kindly, let us share. Let us share. Let us share. Even the ones watching us online, kindly, a humble request. Share, share, share. So that this message can reach many, and many will come to the Lord and be born again. Once you share, you can shout amen. Have we done so? Have we shared? Celebrate God if you've shared. Amen. We can kindly take our seats. I'm Pastor Moya this night. I'm born again. I testify of the goodness of the Lord in my life. I love Christ, and I've dedicated my life to follow him until his second coming. I want to bring to us announcements. Kindly note, we shall be having our main Rehoboth drive. We have been trusting God to have a drive, and it will be this coming Sunday. Somebody shout amen. It will be during the first service, the second service, and the third service. Kindly note, we have services that are called Shabbat service every Tuesday to Friday from 6 a.m. in the morning to 7:30. Kindly note, if you walk around town or if you are available, we have Shabbat services early in the morning, and we meet here to pray and to seek God. And as you do so, God shall bless us. On Wednesday, every Wednesday we have evening service from 6 p.m. to 8 p.m. You are also requested kindly to share and come with a friend. We also have Kigosho Express every Friday from 6 p.m. to 8 p.m. And we are requesting you again, kindly share, bring a friend so that we can all be partakers of this grace. Praise the name of the living God. Today we have our special people, our friends, the friends of our Reverend and friends of God with us. Can we celebrate? We have Minister Jerudhiga. I would want to welcome him to do administration. You can celebrate the grace. Celebrate the grace. Celebrate the grace. Man of God, you can come over. Amen. Amen.
Amen. Tunaweza kumpa Bwana makofi mazuri. Piga vizuri makofi ya Yesu jameni. Piga hivi. Piga, endelea kupiga hivyo. Weka hivyo makofi. Natazama mwenye bado hajapiga. Kuna mtu hajapiga. Kwa nini unapiga makofi ya Yesu kama hauko hapo? Chapa makofi, shangwe na vigelegele. Jesus, we give you praise. Weka shangwe. Yes, nashukuru Mungu sana. And nashukuru pia mtumishi wa Mungu kwa sababu ya mwaliko huu. Mnaweza kumpigia makofi hata kama hayuko. This is wonderful. Nyinyi wote mko smart. Kuna watu nimetazama wakati nilikuwa naingia, nikakaa pale nje kidogo, nikaona kanisa hili linaingia watu smart. Mnajipenda sana nyinyi. Kwa nini mnajipenda hivyo? Angalia mwenzako kama ako smart. Mwambie, muulize na lugha yako ama lugha yenye ataelewa. Watu hao wanatabua kwamba uko hapa. Muulize. Wanatabua kwamba umefika. Kuna mtu amekutabua wewe ama wewe unakujanga tu. Alafu mwambie asante kwa kufika. Mhubirie tu, mwambie God bless you. Then mwambie nataka nikupigie makofi. Usimpigie kwanza. Mwambie nataka nikupigie makofi. Kwa sababu hata wewe umekuja. Ngoja. Alafu mtayarishie mwambie ninakupenda. Mwambie tena ninakupenda. Umeambiwa hivyo mara ngapi nakupenda. Alafu mwambie hii ni yako. God bless you. Thank you. Mimi ni Njeru Thiga. Napenda Yesu sana. Sababu kubwa ya kupenda Yesu ni kwamba mimi sikuwa mtu ambaye alikuwa wa kupendeza, hata singependeka. Mambo mengi sana ambayo maishani mwangu ambayo haingefanya mimi nivutie watu na nivutie Mungu. Unajua kwamba Biblia inasema ya kwamba mwenye alisamehewa makosa sana alimpenda Yesu zaidi. Ndio maana mimi napenda Yesu sana. Siku mwingine nimeongea na bishop wangu akaniambia, brother Jeru, hata kama ni kuanguka, siuangalie kwenye utaanguka, usimame tu. Kwa sababu kule sasa hata ndio kubaya. Siuamue tu kukaa tu umesimama. Sababu kule sasa siwezi kubuka style zake na nini. Napenda Yesu na mimi ni muimbaji. Nitahudumu tu kwa wimbo alafu nikae. Si mtabarikiwa? Yes, mimi ni mtu ambaye nimeoa, niko na mke na watoto 2 peke yake. Niko na hao tu. Ndio nasemanga kwa sababu najua kuna watu wananitizama. Ni hao tu nimepata duniani hii. Nimepata duniani hii mke mmoja na watoto 2. Nasemanga hivyo hata kwa runinga. Ndio kama kuna swali hata kwa mitandao unaulizwa, maana siku hizi unaona kuna mambo twingi sana. Mimi niko na huyo tu mmoja na watoto 2. Mnaweza nisaidia hata kama nituma kofi kidogo. Idhwe totira umago waku, idhwe totika umago waku. Hiyo ni kusema hatutoki kwa Bwana korea kuri na irema. Na hideo diamenyaga ati nijigirwe yowa ithaka nienemo. Narore korogile rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo.
Wakati nilikuwa hapa mara ya mwisho ndo wimbo huu niliuimba hapa na hamukuelewa, nyote mlinyamaza maana wimbo ulikuwa mgeni. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini, akijarira agacira na ndatwiria ritwa ngirwo Ngai riria wanyonirie kuhoya muno ndamenya kurehe bata iguru ni kuri Ngai oiguaga tituhu guturagia andu tituhu guturagia andu. Sasa wewe mtumishi wa Mungu mwenye kuchezea watu nyimbo, uko na wimbo upi mwana wa watu? Jise anaitwaje DJ na Kiswahili? Si anaitwa tu hivyo mtumishi wa Mungu? Yeah? Hivyo wewe mtumishi wa Mungu mwenye kuwekea watu nyimbo. Na inaweza kuwa refu aje. Si Yesu ni Bwana. Si Yesu ni muweza. Si tumerudi kanisani vizuri. Si tunaamini ya kwamba COVID itaisha na iende kuzimu kwa jina la Yesu. Si tunashukuru Mungu kwamba tuko hai. Ama mnaona kama ni kawaida? Si wengine walituacha na sisi tukambaki. Kwa nini tumebaki? Si ndio tuweze kumsifu Mungu. Si kama unaweza kusimama, si unaweza simama tu. Yes. Najua sasa hamuja choka. Unajua tumerukishwa na yule ndugu wetu muibaji. Ni mnashangaa hiyo energy bwana. Mimi nilikuacha ukiwa mzee, sasa nimekuta ukiwa kijana. Sasa wewe ni kama Caleb bana. Uko na guthige momoraga. Wow. Si tufanye guthige momoraga? Sawa sawa. Hiyo guthige momoraga ni tongues tu tunaimba nazo. Tunasema nitaenda nikibomoa. Tunaifanyanga namna hii. Pole pole tu. Nikisema pande hii, sisi wote tutasonga tu. Guthige momoraga, guthige momoraga, guthige momoraga. Nikisema garuka, unasema tu ni sawa, ni kenye tu kimesemwa ni sawa. Wewe unageuka pande nyingine. Guthige momoraga, guthige momoraga. Wewe unanifuata tu. Nikipiga makofi, unapiga makofi. Nikisema ruka, unaruka. Sawa sawa. Ukiona mtu hatoki kwenye yako, huyo mtu chunga. Hata kama ni wa hii kanisa. Kuna wadugu ukanyaga giri ya sadaka, anachukua na hatoki kwenye yako. So unaangalia tu. Sawa sawa. Haya. DJ. Pale mwisho kuna pahali tutakuwa tunakanyanga mlima. Tunasidilia mlima. Nikisema melimona metino, aya unaruka unaikanyanga. Melimo, alafu unaruka na unageuka pande nyingine. Pahali popote pana godhie, sema godhie. Godhie ni kusema nitatembea. Godhie usisimame, unatembea tu. Mwaka huu lazima tutatembea. Nawaambia hivyo. Hata kama walitunyang'anya nini wakisema ati ni COVID. Unajua ndivyo watu wamechukua pesa yetu. Wanachukua hata vitu vyetu ati sasa ati haro tukidega dhire gakwa nilipe kadeni kangu. Hapana, sitaweza kulipa, kuna COVID. COVID ilitunyang'anya pesa. Watu wote wanasema ni COVID. Lakini mwaka huu lazima chochote ambacho wale nzige parare na nini na tukonokono na zozote waregeshe kenye walichukua kwa jina la Yesu. Wacha iwe makofi, iwe moto kwa maadui. DJ! Wana namna hii. Nikurina kuosana, kule kumanaga, na kubura kaige. Tupatie sauti kabisa. Mauru na maigia, wiranga gile vega, muturi ine waku, gayari bere yaku. Kopie! Tembea. Wewe, endani kabisa. Garuka.
kule. Tembea. Taruka. Tembea. Aya jiseti. Kila mulima lazima uiname. Twende kule. Anza kutembea. Tunaweka chini. Haya ndio hiyo. Yote tunaweka chini mla hii. Abula kodie. Wacha nione ukiruka tu. Tembea. Wewe ruka. Kodie. Wali mnasimama hapo ruka. Pale kabisa. Kabisa kuruka juu. Twende. Kabisa. Kila mulima. Yesu. Niko na Yesu. Tena Yesu. Pongere. Kifo kimesurubiwa. Hasikia. Ndiye kwa niko tora. Ya mwisho. Niangalie. Nataka ujaribu kufanya namna hii. Look. Wewe ruka. Sawa, utaanguka. Wewe utaanguka, wacha. Kwa sauti nataka nisikie kule kwenda yema. Sauti. Sawa, kwa nguvu tunapiga makofi juu. Piga. DJ, kwanza kabisa wacha tu atabue mafuta na mam amefika. Wapi makofi mazuri? Hey! Weka hiyo makofi. Bwana tunakutambua. Hey! Yes. Hiyo ni ya kutambua upako, ndo utufanyie kazi leo. Kwa jina la Yesu. Gani ingine sasa tunataka? Kahoa ni ya watu wale hawatakangi mambo mingi. Si ndio? Wazee tu. Lakini wale watachoka. Pale mwisho nitakuwa nasema kawira karia ndutaga. Unainama kidogo. Kawira karia ndutaga. Hapo unazunguka niho wale aliumit. Baadaye sawa. Sawa. Pigieni yule mtumishi mwenye kuwekea watu nyimbo makofi. Umesema DJ anaitwaje Kiswahili? Hivyo tu. Sawa, pigieni hivyo tu makofi. Hivyo tu. Twende hivi. Kila mtu Nagekinya kwehareria ugemia kanyumba gakwa na mahũa gatuĩke mũciĩ namo mahũa marosi nĩ mathaka no matuagwo mĩigua
kidogo tu. Nakikinya kwiharĩria Ngai ũgemia kanyũmba gakwa na mahũa gatuĩke mũciĩ. namo mahũa ma rose Mahũa ma rose nĩ mathaka. nĩ mathaka no matuagwo mĩigua-inĩ. Ambia jirani kwa sauti. Na Ndio ndiamenya hata kama hataki, atĩ nĩtigĩrwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. mwambie kwa lugha Ndio ndiamenyaga kama huelewi. atĩ nĩtigĩrwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Twende ya mwisho namna hiyo. Mũhunjia wa njĩraga Akauga atĩa? ũrũtiga gũtengerera maũndũ eterera Ngai. Na nĩmadirikana. Nĩmadirikanaga Father, we bless you. wĩ mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndĩoneka. Mũhunjia wa njĩraga Mũhunjia wa njĩraga akauga na ũrũtiga gũtengerera maũndũ Oi. eterera Ngai. woi. Nĩmadirikanaga wĩ mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndĩoneka. Wajirani mwambie. Ndio ndiamenyaga atĩ nĩtigĩrwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Kumenya ndiamenya. Ndio ndiamenyaga Kumenya ndiamenya. atĩ nĩtigĩrwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Hii yote ni kwaya, tuende kila mtu. Aya. Yaani stailo dogo hivyo unakanyangwa nani? Siwende tu hivyo. Anakanyangwa. Oya kwaririka Enda nione, enda ya mwisho. kĩrĩro kĩarĩragwo nĩ mũhunjia wa ũnjaga. Mũhunjia witwarĩraga ma. Koria Jehova Ngai Oigua goria Ngai. kĩgongona gĩgũtũra na maithori maya. Ngai. Oya kwaririka Tororirikana. kĩrĩro kĩarĩragwo nĩ mũhunjia wa ũnjaga. Wale wazee. Koria Jehova Ngai kĩgongona gĩgũtũra na maithori maya. Kuruka kwa wazee kidogo. Ndio ndiamenyaga Wazee wanaruka kidogo. atĩ nĩtigĩrwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Wazee wako wapi kidogo? Ndio ndiamenyaga Kumenya ndiamenya. atĩ nĩtigĩrwo ihũa ithaka-inĩ. Wakati ushuhuda unakuja unaanza kuimba namna hii. Kawĩra karĩa ndutaga Zunguruka. ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũra. Sasa tunasema tunashuhudia. Oinĩ ũyũ ũrona nyinaga We. ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũra. Okarugaga. Na kanitha Munene mwega. ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ. We, pesa zinakuja. Mwaka huu tunapata pesa. Ciringi ĩrĩa ndĩ nayo We. ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Twende tu. Ona kĩhiko gĩthaka Watu munaolewa na munaoa. rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Atĩraona thiũrũra. Tungata ũyũ ndĩ naguo Mũbunga. ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Ngari ĩno ndĩratwarithia Sikia hapo. ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Ya mwisho. Kanyũmba karĩa ndĩ nako Ehe. ihũa rĩega We uzunguki. riumĩte tũmĩigua-inĩ Zunguka. tũrarakaga. Twende ya mwisho. Ona kĩhiko gĩthaka mũno ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Weka mkono namna hii juu, namna hii. Mũhunjia Namna hii juu. mũrũgamu Namna hii juu. ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Unaruka kabisa ukifanya. Muoyo wa tene na tene ihũa rĩega riumĩte Kwa nguvu weka. tũmĩigua-inĩ tũrarakaga. Aya, wacha tu kwa nguvu. Na Ndio ndiamenyaga atia. atĩ nĩtigĩrwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Kwa sauti kabisa. Ndio ndiamenyaga atĩ nĩtigĩrwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Wapi utukufu kwa Yesu? Hallelujah. Celebrate Lord, celebrate the Lord, celebrate the Lord. Better. You can do better. Amen.
Amen. Amen. Glory to God. Now we are prepared. Prepare yourself as we get our next minister, Mary Atieno. Can you celebrate the Lord better, better, better? Amen. Amen. Glory to God. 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 Keep celebrating. Keep celebrating. Celebrate the Lord with a shout of praise. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Yesu makofi. Nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Asante sana Reverend, nimekutafuta kutoka hiyo 2021 yote. Asante. Na nikafurahi nimekupata katika jina la Yesu. Na hata najua ameshangaa, kwani umekula nini? Ameshangaa. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Asante, nimebarikiwa. Asante sana kwa kunialika. Huwa nabarikiwa na Kigosho na mnanikumbusha siku ile Minister Alice alinipigia nikamkumbusha wimbo mwingine. Nilikuwa naimba nyakati zetu nilikuwa shule. Dirikana zasia kumorugu waigoro warutire tuhonoke rere twagore tuone Satan goma negetha Jesu tukuporage. Sasa akanikumbusha mbali, akanikumbusha mwere tumwega noria muhonoku, mwere tumwega noria muhonoku, mwere tumwega noria muhonoku, onagega kwa nyagatha makarege. Hallelujah, Jesu, hallelujah, hallelujah, Jesu, hallelujah, hallelujah, Jesu, hallelujah. Onagega kwa nyagala makarege. Najua nyakati hizo tulikuwa tunaenda PCA Thika, tunaambiwa hakuna kuimba wimbo wa Kiswahili. Sikukuwa najua ati nitatumikia Mungu sana. Lakini hata tulikuwa tunaambiwa no singing Kiswahili songs. Tumepelekwa kwa second service ya PCA. Sasa hiyo service yote ni kwa Kikuyu. Sasa tumefundishwa wimbo. Mimi hata sijui Kikuyu, lakini sikuwa najua Mungu alikuwa anatarajia nini. Araika maraina. Hallelujah, amen. Hallelujah, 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 amen. Nejokete edeni, yumete omeyaine, negoreto kwa goma, yumete omeyaine. Sasa nikashangaa, kumbe sikujua Mungu siku moja atanitumia. Siku moja tukaenda kwa soko ya Maragwa. Salvation Army Maragwa mahali pandizi. Sasa hawa wanasema hawa watahubiri, sisi tu tutaimba peke yetu kwa Kikuyu. Sasa na sasa hiyo mimi na lead choruses, utafikiri mimi najua. Lakini sasa tumeshafundishwa tu go kadige duma na kiea
Gokahore Gwakucheso Ojore Nyumyo Koboine Gokagwaku Jeso. Sikujua siku moja ningetumikia Mungu. Kumbe sikujua kwamba God was preparing me for a wider community, a wider priesthood. I didn't know that I was coming to minister before priests and kings in the house of the Lord. Lakini nashukuru Mungu, nimeshikilia Mungu tangu mwaka wa 1983 tukiimba hizo nyimbo mpaka saa hii bado nazikumbuka katika jina la Yesu. Sasa leo nimekuja pamoja na dada yangu Dormax. Hata yeye ni muimbaji, amenisaidia sana. Ambia mwenzako, every Esther needs a Mordecai. Ndio hivyo, sitasema mengi. Ninaishi atatafuta tafuta hiyo ninaishi. Tafuta ninaishi. Kama bado tutaimba, ukipata uniambie. Ninaishi kwa sababu yako ewe Yesu. Ni kweli umenitakasa kwa damu yako takatifu. Ninaishi kwa sababu yako ewe Yesu. Ninaishi kwa sababu ya wema wako. Umenitakasa kwa damu yako takatifu. Ninaishi kwa kuwa nimekuamini. Ninaishi kwa sababu yako ewe Yesu. Ninaishi kwa sababu ya wema wako. Umenitakasa kwa damu yako takatifu. Ninaishi kwa kuwa nimekuamini. Wewe ni mponya wangu tena msaada wangu. Wewe ni tumaini langu na jawabu langu. Wewe ni mponya wangu tena msaada wangu. Wewe ni tumaini langu na jawabu langu. Nitatangaza uaminifu wako milele. Nitakuimbia Yesu milele na milele. Kama si wewe Yesu singekuwa mtu. Ninakushukuru Yesu umeniinua. Ninaishi kwa sababu yako ewe Yesu. Ninaishi kwa sababu ya wema wako. Umenitakasa kwa damu yako takatifu. Ninaishi kwa kuwa nimekuwa. Ninaishi kwa sababu yako ewe Yesu. Ninaishi kwa sababu ya wema wako. Umenitakasa kwa damu yako takatifu. Ninaishi kwa kuwa nimekuwa. Nilizungukwa na mauti na kama za kuzimu. Mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Nilizungukwa na mauti na kama za kuzimu. Mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Nikakulilia Yesu ukanisikia. Ukaniokoa na adui wangu mwenye Mungu. Kama si wewe Yesu singekuwa mimi. Nakushukuru Yesu umenikumbuka. Ninaishi kwa sababu yako ewe Yesu. Ninaishi kwa sababu ya wema wako. Umenitakasa kwa damu yako takatifu. Ninaishi kwa kuwa nimekuamini. Ninaishi kwa sababu yako ewe Yesu. Ninaishi kwa sababu ya wema wako. Umenitakasa kwa damu yako takatifu.
kwa kuwa nimekuwa. Piga makofi kwa Yesu, makofi, makofi. Sitaogopa kwa kuwa Yesu yu pamoja nami. Ahadi zake ni kweli na zinatimilika. Sitaogopa kwa kuwa Yesu yu pamoja nami. Ahadi zake ni kweli na zinatimilika. Nitakuimbia Yesu pamoja na wateule. Nitakuimbia Yesu pamoja na malaika. Kama si wewe Yesu singekuwa mtu. Ninakushukuru Yesu umeniinua. Ninaishi kwa sababu yako ewe Yesu. Ninaishi kwa sababu ya wema wako. Umenitakasa kwa damu yako takatifu. Ninaishi kwa kuwa nimekuamini. Amen. Ningependa kuimba wimbo wa pili ambao tumeimba pamoja na dada, inaitwa Umenihifadhi. Psalms 119 verse 71 says, "It is good for me that I have been afflicted, that I might learn thy statutes." Hivyo ndivyo Mungu alivyonifundisha katika maisha yangu. You caused men to ride over our heads. We went through the fire and water, but you brought us out into a wealthy place. Bwana ni mwema, neema yake imetosha. Amen. Sio unaitwa Umenihifadhi, utapata tu hapo kwa simu. Umenihifadhi. Mungu ni mwema. Wakati wa corona alituhifadhi, hatukufa. We could remember Psalms 91 which says that Mungu wetu, thou shalt not be afraid of the terror for the night, nor of the arrow that flies by day, nor of the pestilence that walks in the darkness, nor of the sudden destruction that wasteth and noonday. 1,000 shall fall at thy side, and 10,000 at thy right hand, but it shall not come nigh thee. Only with thine eyes shalt thou behold and see the reward of the wicked. Amen. Hata kama hujapata utachagua ingine. Umenihifadhi iko tu hapo kwa simu. Ndio hiyo, ni hiyo tu. Asante technician. Umenihifadhi. Hallelujah, Jesus. Umenihifadhi wakati wa mateso. Umenizingira na nyimbo za ushindi. Umenihifadhi wakati wa mateso. Umenizingira na nyimbo za
mateso, umenizingira na nyimbo za ushindi. Nyakati za shida, wewe ni ngome, furaha yako ni nguvu zangu. Ninapojaribiwa, unanithibitisha, neema yako imenitosha, rehema zako hazikomi. Ninapojaribiwa, unanitia nguvu, neema yako Mungu imenitosha, rehema zako kamwe hazitakoma. Nikapata ushindi. Amen. Amen. Sifa zote ni zako. Amen. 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 Sifa zote ni zako. Umenitoa mbali, sifa za juu zote ni zako. Amen. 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 Shukrani kwako Mungu. Amen. Shukrani kwako Mungu. Hakuna Mungu mwingine ila Yehova. Tutaimba pamoja. Hakuna Mungu mwingine ila Yehova. Hakuna mtu ambaye anazeeka katika nyumba ya Mungu. Psalms 92 verse 10. Sini sawa. Thou shalt exalt my horn as a horn of an unicorn, and I shall be anointed with fresh oil. Verse 12. They that do what in the courts of the Lord, they that stay in the courts of the Lord shall flourish as the palm tree. Palm tree. And they shall be like the cedars of Lebanon. Even in their old age, they shall still bring forth fruit. Amen. Hakuna waliozeeka. Caleb alisema, alikuwa 45 years ago. Alitumwa 40 years later, anasema ako 85 years. As I was then, so am I strong. And I can go for war. I can still go out for war. And I can still come in. Hivyo ndivyo nguvu za Mungu ziko katika maisha yangu. Amen. Amen. Akipata ataweka tu mahali popote. Hiyo hakuna Mungu mwingine amewekwa. It is very hard to find it. Amen. Akipata utatuelezea uweke tu. Otherwise nimebarikiwa. It's a good night. It's good to be in the presence of the Lord at night. David said, at midnight I will arise
and I will give thanks unto the Lord. Psalms 119 verse 62. Esther 6:1. Ilikuwa ni wakati wa usiku when King Ahasuerus could not sleep. Kumbe kuona Mordekai ilikuwa inamsumbua. Si hata mtu mmoja wetu tuheshimiwe usiku huu leo. Mungu atukumbuke na yale yote ambayo tumepoteza. May our records come before God. Amen. Amepata. Nasikia kama amepata wimbo. Weka tu. Ama wimbo wote ukipata, any song that you come across, kama najua kuimba nitaimba. Ukipata wimbo wote kama najua kuimba nitaimba tu. Iko mbali kidogo. Any song that you find, hata kama ni sitapata, weka tu. If I'll sing it. Nikikumbuka maneno. Anasema cable imekatika na tuko na praise and worship team nzuri sana. Tafadhali kujeni tuimbe pamoja. Kama hujui maneno utakumbuka katikati. Nashida. Na tuko kwa TV dance tu. Mimi nita dance style zangu za tukutendereza. Wewe najua tulianza na so we dance tu vizuri. Kwa yetu ya damu na hivyo unaenda left right na uniform ya green na ni refu na ni gown na msalaba. So ukiona kazi sijui kucheza siniliridhi. Sasa nimetambua kwamba kuna Mungu mwingine ila Yehova, Mungu wa Israeli, Mungu mwenye uwezo, naye mwabudu. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea uweza, Muumba wa vyote. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea uweza, Muumba wa vyote. Hakuna Mungu mwingine ila Jehova. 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 Makofi, makofi, makofi. Sasa nimetambua kwamba kweli kuna Mungu mmoja, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Baba wa milele. Wewe ni kimbilio, wewe ni ngao yangu, wewe ni tabali, wewe ni boma langu. Wewe ni kimbilio, wewe ni ngao yangu, wewe ni tabali, wewe ni boma langu. Hakuna Mungu mwingine ila Jehova. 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 Nitakapomaliza kazi yangu Mungu duniani, Baba atanambia, Bwana karibu, Bwana karibu, umefanya vyema. Machozi nitapanguza, huzuni nitatoa. Bwana karibu, Bwana karibu, Bwana karibu, umefanya vyema. Bwana karibu, Bwana karibu, Bwana karibu, umefanya vyema. Hakuna Mungu mwingine ila Jehova. Hakuna Mungu mwingine ila Jehova. Hakuna Mungu mwingine ila Jehova. Hakuna Mungu mwingine ila Jehova.
pokea shukurani, pokea utukufu, pokea heshima, pokea uweza, Muumba wa vyote. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea uweza, Muumba wa vyote. Hakuna Mungu mwingine ila Jehova, hakuna Mungu mwingine ila Jehova, hakuna Mungu mwingine ila Jehova, hakuna Mungu mwingine ila Jehova. pokea utukufu, Pokea heshima, pokea uweza, Muumba wa vyote. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea uweza, Muumba wa vyote. Somebody shout for the Lord. You can shout. Celebrate the Lord. Celebrate the Lord. Amen. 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 We thank the Lord. We celebrate the Lord for the ministration. Amen. I would want us to take our seats kindly as we prepare to give this evening. I would want to read the word of God and then we shall give. I'm reading from the book of 2 Corinthians chapter number 8, and it is excel in giving. Moreover, brethren, we make known to you the grace of God bestowed on the churches of Macedonia, that in a great trial of affliction, the abundance of their joy and the deep poverty abounded in the riches of their liberality. For I bear witness that according to their ability, yes, and beyond their ability, they were freely willing, imploring us with much urgency that we would receive the gift and the fellowship of the ministering of the saints. And not only as we had hoped, but they first gave themselves to the Lord and then to us by the will of God. I want to share with us concerning the grace of giving. And as the word of God says, this was a time the church of Macedonia gave to Apostle Paul. And we are going to learn a few things concerning the grace of giving. What happens when somebody or a person encounters the grace of giving? Number one, they give out of a generous heart. Their giving gives birth to a testimony. They give out of a generous heart. As it is written in verse number 1, that they made known to the church that giving is out of a generous heart. The second thing that you learn when you get the grace of giving, you give out of joy. You don't give grudgingly or grumbling. You give out of joy. So our desire tonight is that God will bestow us the grace of giving. For when you have the grace of giving, you give out of a generous heart and also out of joy. We find that the church of Macedonia, they gave beyond their ability. That to me sounds like it is sacrifice. In your time of need, sow a seed. No one can come before God and doesn't have anything to give. So my urge tonight is that let us have that mindset that we can give beyond our ability. And that has to be done voluntarily without coercion. Number 4, giving is done out of a service. It is a worship. When you give, you're worshiping God. It's part of worship.
And in verse number 7, the Bible says, since you excel in so many ways, it is a rallying call to each one of us. Since you excel in so many ways, you have so much faith, such gifted speakers, such knowledge, such enthusiasm, and such love for us. Now, I want you to excel also in the grace of giving. Praise the name of the living God. As you desire to grow in knowledge, in wisdom, and in the things of God, let the growth also be in tandem with your grace of giving. And now I want us to package our offerings and our gifts to the Lord. Kindly, you have in your seat, there is an envelope that has been put there. You can just get that envelope, package your offering. If you are doing it online, for the ones who are doing it online, kindly use the pay bill number 878-256 or 0722-712918. You can use the pay bill number 878-256 or 0722-712918. If you don't have an envelope, kindly, and you're seated, you can be ushered with one as we prepare to give. As you package your offering, I want us to pray that, oh Lord, may you bestow me with the grace of giving. Just take your offering and just pray, oh God, bestow to me the grace of giving. I pray tonight, as the Church of Macedonia, bestow to me the grace of giving. Now continue praying. Pray that, oh Lord, I pray tonight that you may bestow upon me the grace of giving. That what made the church give beyond their ability, and they were in deep poverty. I would also desire to be in the same realm, that even when I lack, for sure, I have something in my hands to come and give. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, tonight before you, we come with the gifts in our hands. We worship you, Adonai, for you are the giver of worth. You're the one who promotes us. You are the lifter of our heads. By the permission granted, by the anointing of oil, and by the laying of hands, I come hereby to collect gifts from your people for your workmanship, and beyond all, for your winning of souls. We worship you, Jehovah God. In Jesus' mighty name we pray. As we give, let the praise and worship prepare for a hymn. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Sioni haya, sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara.
offering.
holy. You reign, you ancient Zion's King. Kadosh, you're holy in this place. You are mighty on your throne. One more time, you reign, you reign, you reign, you ancient Zion's King. Kadosh, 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 you are mighty. Yeah, you reign, you reign, you reign, you ancient Zion's King. Kadosh, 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 Kadosh. Oh, somebody say you reign, you reign, you reign. Oh, you ancient Zion's King. Kadosh, yeah, you reign, you reign, you reign, you reign, you reign. You ancient Zion's King. Kadosh, oh, Kadosh, Kadosh. Lift your voice and say, you reign, you reign, you reign. You ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh. You are mighty on your throne. Somebody give him praise. Somebody give him praise. You can never export an atmosphere. He's already in this place. And we give him all the glory. And we give you all the praise. That you've chosen to be with us. That you've chosen to be in this house. Today we praise you. In the midnight hour, we bow before your throne. We say Kadosh, Kadosh, Kadosh. Bakadododododada. Madadadadadadada. Sakatatatata. Pododododozukataya. Maratubekatos. Mirakotopirodas. We worship you in understanding. And we worship you in the spirit. We worship you in our language. And we worship you in your language. Madakosopokotus. Hey, Ramanane. Hey, Ramanasa. Itarabadadada. You reign. Jesus, you're the reigning King. You can never be dethroned. We praise your name. Ha, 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 ha. Ha, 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 yeah. We will praise you with tongues of men. We will praise you with tongues of angels. We will praise you in our mother tongues. And we will praise you in other tongues. Zadadadesh, Jabadadade, Motokozobokirabota, Mononina, Tamanagani, Motisabeda, Shamaroni, Tamananane, Heriakasu, Tabagada, Manananu, Sananananane, Sabagade. We will praise you in mother tongue and praise you in other tongues. Hera, Hera, ya, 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 ya. Ah, Jesus, we love you. We came to love you tonight. We came to love you tonight. Homoki wa mihombo, homokera goro yako, homoka, homoka, manana, shanana nine, kana manabe, nogo koigwa, toire koigwaga, nore ugwa no kwana na maido. Zubere Shabadadade. Mimi ni pungu
lakini wewe Yesu, mimi nipungue, lakini wewe mimi nipungue tu, lakini wewe Yesu, mimi nipungue, lakini wewe sema mimi nipungue, lakini wewe uongezeke. Mimi nipungue, lakini wewe uongezeke. Mimi nipungue, lakini wewe uongezeke. Somebody give him praise. Somebody give him praise. It's all about you, Master. It's all about you, Jesus. Kenosha night is all about you. When we gather, it's all about you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You're the God that can never be bright. You choose where you go, and nobody can force you. You decide where you want to dwell, and nobody can manipulate your power. That you found us worthy to receive your presence tonight. We stand in awe of you, and we say thank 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 you. Come on, celebrate his presence in this house. Celebrate him a better way. Shirabaga, tungekuwa kama Ayubu, tuseme tulikuwa tunakusikia. Mana mangazuba, shemeregodo simbragade. Thank you. Thank you, Jesus. I know you came with many expectations tonight, and they are all valid. And God will meet you at the point of your need. But as I was praying for this night, I had the Lord tell me to tell somebody that you're about to take off. You're about to take off in your career, in your dream, in your pursuit, in your victory, in your open doors. You're about to take off. If you're ready, shout the loudest amen. Ooh. Wow.
Minister Jero, thank you for always honoring our invitation. Those people that don't think that God has a remnant, you're already aware that he's a remnant. Mary Atieno in absentia, she has a meeting tomorrow. My good friend is a remnant. Thank you for always calling you, and you're humble enough to come and minister and pour out your heart. May the same God that has watered you continue to water you again. Can you celebrate Minister Jero in the house? These are people with great anointings, but they have decided to humble themselves and just come and be a blessing to us. They do not negotiate with us. They do not ask us for a paycheck. They just come in faith. And no wonder money will never lack in your pocket. Money will find money. When others are doing fundraising, God will be fundraising for you. Because he will make that which makes people. Ile kitu inafanya watu wafanye fundraiser anaiondoa. Inakuwa instead, he uses a system of blessing us. And today and this night, I may not have had many things because Mungu si mtokative. But I had one thing, we are taking off. Chochote kilikuwa kwa runway. You know, Frederick is my son here. If those of you who don't know him since 19 Methuselah, when we began, he used to be in security there. He used to be one of the most restless young men that I was raising because he was young and energetic. Ukiniletea kitu alikuwa anaponyoka hivyo. Before you know it, you are handled. And God has blessed him. And we celebrate. In your honor, we will bring you forward. Ulikuwa unakaa kwa gate, sasa vile umebarikiwa utakaa pale. He's been a presenter and now he's a CEO of a company. That is the God we serve. Na bado hajanidharau. Hajanidharau. Mimi nimededicate kitu yake hapa nje ili nitetemesha. Because there is a God in heaven. And I hear there are so many people on the runway. Because I saw like a vision. Ni watu wako kwa runway. Uko karibu ku take off. But there has been a lot of delay. Kila kitu iko sawa. Kila kitu iko standby. Lakini we uko kwa runway. You are not moving. But I heard the Lord say that this night you are taking off. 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 If you are in agreement, shout in the name of Jesus Christ. I refuse to remain on the runway. My business must take off. My career must take off. My spiritual life must take off. Prophesy. Open your mouth and prophesy. Biashara yangu itapepea. Ministry yangu itaripuka. My music will spread abroad in the name of Jesus. Nakataa kukaa kwa runway. In Jesus' name do we pray. Those of you ambao mshaichukua ndege, vitu mbili naweza fanya ukae kwa runway. Kitu ya kwanza ni kama hamjapewa clearance. Ambia jirani yako leo unapewa clearance. Mtu mwenye ako kwa watchtower kama ni Mungu amekupea tayari. Lakini kama kuna mwingine anapinga, leo lazima aondolewe. Leo lazima aondolewe. Ambia jirani yako yeyote amepinga kuinuliwa kwako usiku wa leo lazima waondoke by fire, by fire, by fire. Turn around and shout scatter. Nimekataa kuzuiliwa. Nimekataa hautazuiliwa. Hautazuiliwa. You are taking off. Inua mkono tusema any strong man, any man or woman, any power or any law in my watchtower preventing my takeoff. In the name of Jesus, clear the way, clear the way, clear the way you are praying. You better throw those hands in the air. Clear the way. Wengine ni ground forces. Wengine they are watchtowers in the heavens. Wengine ni neighbor amesema hautang'oka mahali ulipo. Tonight they must clear way. Tonight they must clear. Kama ni wachawi wa kijiji cha kwenu, kama ni maagano ya mababu, kama ni maagano ya watu wanakuchukia, imeamua ya kwamba hautawahi paa juu. Usiku wa leo we are
are taking off. We are taking off. We are taking off. Can you shout the loudest amen? Hiyo biashara imekuwa ikijikokota mwendo wa kombe. Hiyo ni kama hainainuka, ni kama hainuki. Leo tunaitangazia hautanishindisha kwa runway. Nikupepea, nikupepea, nikupepea. Kwa maana sio kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Because it is our month of taking cover to take over. We are taking cover tonight so that we may take over in the name of Jesus. You are taking over in every way. If you are in agreement, shout amen. Somebody say, I'm taking cover to take over. There are 4 things that makes you to take cover. To take cover is to enter a hiding place. Ni kuingia mahali palipofichika. To take cover is to take refuge. To take cover is to find security. To take cover is to become inaccessible. So, one of the key things that God has given us in Exodus 40, and I'm not preaching, I just want us to declare and then pray. And Moses was not able to enter the tent of the congregation because the cloud abode thereon, and the glory of the Lord filled the tabernacle. There is dimensions of the glory of God that are in this service that will make you inaccessible. Kuna watu hata kama wanataka kuangalia kwa vioo hawatakuona, maana utukufu umekufunika. Kuna watu hata kama walikuwa na jama ya kukuua hawatakuona tena, because there is a dimension of glory that makes you inaccessible. I declare the glory of God is rising upon you, is rising this night. Utukufu wa Mungu unainuka juu ya maisha yako na hautatishwa tena. Ambia jirani yako hatutishwi tena. Look for 2 neighbors na mwambia hatutatishwa tena. Hii mambo ya kutishwa na landlord inafika mwisho. I'm taking off. Hii mambo ya kutishwa na wachumba wananioa na hawanioi, my brain must take off. Hii kutishwa na huduma ni kama ninapenya sipenyi. Nimekataa kutishwa. Tonight I'm taking off. No more negotiation. Hakuna majadiliano tena. Are you decided? Under the glory, enough is enough. Under the glory, enough is enough. Something must break tonight. Ni kama unasonga na ni kama hausongi. Ni kama unapata favor na ni kama hupati favor. Ni kama unaimba lakini ni kuongea. Lazima kieleweke leo. Ambia jirani yako lazima kieleweke leo. So lazima kukue na clearance. Kuna watu katika ukweli ulimwengu wa kiroho Mungu amesema ndio, lakini hauna clearance. Hauna clearance. Kuna mtu aliapa ya kwamba as long as ako hai hautawahi endelea. They must clear the way. They must clear the way. Wewe sio wa kwanza. Haman aliapa ya kwamba Mordecai will never rise to power as long as he's a boss. But what did God do? When God wants to do clearance, he buries who he has to bury. Hatumwambii vile atafanya, lakini kama hiyo tu ndio suluhisho, siyafanya hivyo. Alisema as long as I am Haman, you will never rise to power. Because when you're not under the cover of glory, those people that should bow to you mock you. Anybody that is wicked and is mocking you, show them the glory of God. They will take their position. Na usiku wa leo ni wakati wa kusimama mahali petu, na tumekataa kudharauliwa na wale watu wameketia viti zetu. All this time, Minister Jero, ya kwamba Haman alikuwa anamdhihaki Mordecai. Well, that seat alikuwa amekalia ilikuwa ya Mordecai. Unaonekana saika unakaa wochi, lakini mwenye anakumuk hiyo kiti ni yako. Leo lazima kipindukane. No kinyage garoranio. No kinyage garoranio. Yeyote anakudhihaki na kukejeli, na yeye ndiye amekalia kiti chako. Unapokea kelele usiku wa leo, wanaondolewa na unawekwa. Wanaondolewa na unawekwa. Wanaondolewa na unawekwa. Wanaondolewa. Leke garoranio. Anza kupindua. Haman, calm down. I must rise up. Haman, calm down.
Ambia jirani yako kumbe. Ukiona mtu ni kama analipwa vile anakuingililia, jua huyo ni Haman. Jua hiyo kiti amekalia ni yako. Anataka kuintimidate ndio usiamuke. Leo usiku wa leo tunasema lazima tu take off. Yeyote amesimama na ameketia kiti cha Haman, leo ndio tunaita backward. Leo tunaita dinner. Na mfalme wa wafalme ako hapa. Tunamwambia vile Haman ametutesa, wacha tuone kama hatafanya makosa ambayo itafanya asurubiwe mahali alitaka kutusurubia. I came to prophesy to somebody, wherever they wanted you to fall, they will fall for your sake. Where they wanted you to enter, that you may be ashamed, they will enter on your behalf. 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 Jump and shout, yes. Jump and shout, yes. Who is ordinary and you're not ordinary? There is no description in this word that calls you an ordinary person. You're a peculiar people, the apple of his eye, a chosen generation, a royal priesthood, a people anointed and appointed by God, a people set apart for a time as this, a sign and a wonder, a child of God, a nation, kingdom of priests and kings. That is who you are in the bare minimum. We shall reign with God. We shall judge angels. Ye are God's children of the Most High God. That is your status, Pastor Mother. Hakuna mahali Mungu anakuita kadigiriri.com. Nowhere. Hizo majina wamekupea. Leo we are taking off. Leo we are taking off. Leo we are taking off. Wataona bendera yako ikipepea. Na ndege yao imelia neo imelia. Ndege ikipepea imepepea. Hata ukijaribu kuivuruta hauwezi weka chini. Mahali Mungu anakupeleka hata waungane wanadamu 1,000. Ndege yako na yakora. Yakora ne yakora. Ona makigari akomenyita na moko. Ndege yakora ne yakora. Ona makigari akomiugereria. Ndege yafueria ne yafueria. Riata bagata. Nasikia minyororo ya limiteso ikimwagika saa hii. Ikimwagika saa hii. Chochote kimekuzuia kinachomeka na moto. Kinachomeka na moto. Hii msaisikia kitu. Ngoja. Hata enda airport. Ushaisikia mtu amekasirika vile ndege imeenda. Ikipepea hivi, ikikaa hivi. Anaita watu wa geshagi yao yote watengeneze kamba waivurute. The law of gravity is superior to the nonsense of villagers. And I add another law, the law of the spirit. When God says, see, I'm doing a new thing, nobody can bring anything old. Hata wakijaribu kuleta your past will be sanitized. It will look like holy mistakes. Kwani ujui agerenesi ya Lea ndio ilifanya azae? Unajua ndiye alikuwa mama wa all the tribes of Israel. Rachel alizaa wawili tu. Rachel ndiye amejaza hii. Yet she was not the first choice. Wacha ku make excuse that the reason why you are not making it is because you are not appointed. You don't have to be appointed. Just take cover and take over. Take cover and take over. There are 7 things that God has given us to take cover under. Number 1, his glory. Somebody say his glory. Number 2, under his wings. Psalm 91, under the shadow of his wings I shall dwell there. No harm shall befall me. Hata kama hauwezekani kufunikika na glory, mabawa yake inatosha. Deikaraga keruru inekeole ole inya. Oya niokoe onewe waigiri obwa. Koro yakwa kenaga no sajamuka. There are dimensions that not anybody is touchable under his. Tell me, no gegeria Pastor Mother ukuruta jegekaine ya Ngai. No. Ona muthuri, ona mwana, ona shifo,
on a ODM, on a Punu. Nobody can remove you from here. Jaga kainea kindigimana deresi maira kazi yako ni kusmile. Uko hapa. Jehova akiwa bouncer wako, wacha wote waungane, hawakuwezi. Na unajua ukiwa kwa Jegeke unajua kichwa iko hapa na hawakuguzi. That is where you are taking off. You are taking off. If not under his wings, at the palm of his hands. The Bible says that he has hidden us in the palm of his. Mkono wa Mungu ni mkubwa. Akikuweka hivi, si anaketiki mbinguni na miguu iko hapa. So akikuweka tu kwa mkono wake, hata asikuweke, hata aniweke tu kwa tumbo, bado niko mbele. Si ni kweli? Amesema amekuweka kwa mikono yake. Kuna mahali umeona andika alikutoa? Na mkono wake ni kubwa, inaweza toshea sisi wote. You are taking off. If his glory will not lift you, under his wings you will rest. He told the Israelites that when you are in the wilderness, didn't I carrying you on eagle's wings? On eagle's wings. Hata si yeye, eagles. Aliwaambia niliwabeba katika eagle's wings. They never lacked. Their shoes never got worn out. They enjoyed favor. Kama hata kuweka kwa mikono yake, there is another dimension. His name is a strong tower where the righteous run to and they are safe. He will allow you to use his name, and in his name you will do wonders. You will do miracles. If his name is not even adequate, his blood shall cover you and envelop you, because when you take cover under the blood, no power can harm you. You are already covered by the blood if you are born again. I am under the rock. The rock is higher than me. Jehovah hides me. I am under the rock. Go tell my enemies I am under the rock. Oh, Jehovah hides me. I am under the rock. I am under the blood. I am under the blood. The blood higher than me. Jehovah hides me. I am under the blood. Go tell witches and wizards I am under the blood. Jehovah hides me. I am under the blood. Can I hear a celebration in the house? Can I hear a If all that will not work for you, his house is a hiding place. Out of Mount Zion there shall be deliverance, and there shall be holiness, and there my people shall possess. They will take off. They will take off. Hata kama haukustahili kutake off, vile ulikuja hapa, lazima utoboe. Ambia miguu yako, as long as ulikanyanga hapa, lazima jambo litendeke. Ndakenirere amajerire. Ndakenirere amajerire. Ndakenirere amajerire. Netodie nyumba idea. Eni netodie. Netodie. Eni kwera idima nyumba
You must take off in the name of Jesus. You must take off in the name of Jesus. Omo de no ginya gweke kiodo. Nate adera igua. Nate adera na. Mora Daudi ne ara etoka. Monegere imapata romanyu mode. Omo de no ginya gweke kiodo. Leo lazima kutendeke jambo. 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 Are you ready? Pokea, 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 pokea. 1, 2, 3, 4. Ndio Daudi akasema, I better be a doorkeeper in your house than dwell in the tents of the wicked. Because kama uwezi tembea state house utoke mkono mtupu, na state house ni nyumba ya watu, unafikiria Mungu wako ni he is very idle and very wicked kukuambiaga ukuje hapa unatoka bure. Ambia jirani yako ukitoka bure kutoka mahali hapa, I blame you, I blame you, I blame you. Kuna mtu anaendaga state house anaangalia utajiri wa huko na maselfie, anasahau mkubwa ndiye interest. Natoka hapo na maselfie social media. Mimi nikienda huko forget selfie. If I only my touch my president, yonge na ye 1 minute with the president can turn around your life. That is a human being. 1 moment of encounter with God will turn around your life. Don't take for granted any time you spend here. If you are sick, you are already healed. If you are discouraged, you are already delivered. Hata kama ulikuwa umelaaniwa, tayari umebarikiwa. Nataka upige kelele za kufunguliwa. Piga kelele uliyetasa. Piga kelele wewe usiyezaa. Tunapaa juu. Tunapaa juu. Tunapaa juu. Tunapaa juu. Tunaenda. Tunaenda. Tunapaa juu. Tunapaa juu. Tunapaa juu. Tunapaa juu. Tunaenda. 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 Neke tunaenda. Tunaenda. Legua tunaenda. Nikupaa juu. Tupatane hewani, tupatane Dubai, tupatane Paris, tupatane Heathrow. Hatutapatana Vishagine, tutapatana kwa hewa, tutapatana umeinuliwa, tutapatana ukisonga mbele. Tunaenda, tunaenda, kila siku tunapaa juu, tukiwa na favor tunapaa, tukiwa na neno tunapaa, tukiwa na jina tunapaa, chini ya mabawa yake juu, tukiwa nyumbani mwake juu, tunaenda, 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 sha, sha, negwa madia, biashara zinapaa juu, na ndoa zetu kupaa juu, na huduma zetu tunapaa, tunaenda, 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 awa, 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 awa. Whatever huratete means, we are hurateteing. Hey! Tell somebody, let us meet at the top. Mwambie, let us meet at the top. Tualega kusema ni ya Modhomo, Nyagume, Gatina,
Lo demeto, wacha tupatane juu kwa galaxies. Tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunaenda, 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 tunaenda. 1, 2, 3, 4. Hey, hey, hey. The other hiding place we have is His word. Thy word have I hidden in my heart, that I may not sin against you. The word of God is a covering against sin. When you know His word, sin disappears from your life. So in case you are here, you are not born again. Ile kitu kuokoka inafanyaga, inatoaga neno hapa, inaiweka hapa. Na hiyo si process ya surgery ya daktari. Hata si kwa sababu you cannot understand. Hiyo ni process Roho Mtakatifu tu ndio anaweza fanya. Atoe hiyo neno unajua, aiweke hapa. Ikiingia ndani, unaonaga tukilia. Hatukuwa tunaliaga, ni neno iliingia ndani. Neo deshete taitimo nagai wanaga menya nagai wanaga menya. Uhoro wa Gai, when His law enters your heart, it pierces the heart. The Bible says it is a double-edged sword that cuts through even the marrow. So I want to give you this opportunity if you're not born again. Allow the word to come from here and enter inside. Let everybody bow down their head. Begin to pray for somebody that is not born again. You're going to pray that Jehovah God remove the word from the no into a place of revelation. Uko hapo ungetaka kuokoka. I want you to lift up your hand wherever you are, and we are going to pray together for you to be born again. The beauty of Kegoshonite is when souls are born again. Uko hapo ungetaka kuokoka, mwambie Yesu, nimechoka kukujua na akili. Sasa nataka nikujue na moyo. Are you there? Inua mkono wako nitaomba na wewe. Are you there? You're tired of living a life without Him. You are tired of living a life without a serious personal relationship with God. Na ungetaka kuingia hapo. Mwambie Yesu, nataka tujuane na wewe. Kwa hapo tafadhali chukua hatua ya imani. Tembea hapa, kimbia hapa, sababu hatuna muda mrefu. Jesus, we give you praise. Geo ketoi karage nawe. Geo ketoi karage nawe. Geo ketoi karage nawe. Todo nowe mwega. Yo que tu ikarage na modani wako yo que tu ikarage na dio taitare nawe yo que tu ikarage na ogai wako todo nowe eni dio taitare
Give Jesus your heart. You are backslidden and you know. You can join these two. Najua Yesu akikuja saa hii, wewe na yeye hamko pamoja. Na ungetaka kumwambia Yesu, nimekaa na watu wameniumiza. Nimekaa na vitu zimenipotea. Lakini naomba uishi na mimi. You join me as I pray with this one. Semeni tu nyuma yangu, Bwana Yesu, nimekupokea usiku wa leo. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeachana na shetani na sasa nimekukubali Yesu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kutoka leo nimeokoka. Thank you, Jesus. Stretch your hands towards them. Shira mama mama wene wegikeno gya kwa gai wene wegikeno wene wegikeno gya gai wakwa eti hotai tane nawe ti hotai biashara ine ti itare nawe ti itare na gai wakwa to yonowe mwera. His law and his word is a covering. It is the only cure for sin. The Holy Spirit is a covering. Roho Mtakatifu is a covering. They were covered in the upper room with tongues of fire. The people could not understand them anymore. If you want to confuse your enemy, be covered with the Holy Spirit. And lastly, God has given his servants as a covering. That's why when Saul lost his donkeys, Aliuliza, is there a man of God here that we may go and inquire from him? Men of God are coverings. That is why touch not my anointed and do my prophets no harm. Why? Because they cover your destiny. I declare among all those things that I've said, may there be a way out for your taking off. I declare you're already given clearance. That tells you that nobody takes off on their own. You need help. Tell nobody you can never take off on your own. You need help. The problem we have with this generation is people that take credit for where they are. You are where you are because somebody helped you. You are there even if not somebody, his wings carried you. Oh, his glory covered you. The Holy Spirit mentored you. Oh, glory be to God. The palm of his hands was available for you. Nobody is self-made. All of us were made somewhere. I want you to lift up your voice and tell God, thank you for anybody that has ever contributed in my life. I thank you, Lord. Anybody that has ever decorated my life, Lord, I give you praise for them. Lord, I give you glory for them. I worship you for them. I worship you for them. Anybody that has ever given godly counsel, anybody that has ever given me anything, amen. Let our ministers carry them. Anybody that has made a positive contribution in my life, I want you to appreciate God because of them. Tell God, thank you for my father, for my mother, for the womb that carried me, for the womb that never aborted me. Thank you for that womb that nursed me. Thank you for the breast that nursed me. Thank you, Lord, for what the hands that labor tirelessly day and night. That woman that bore my cry at night and she never gave up. That woman that changed my diapers and it taught me good manners. Thank you, Lord. That father that gave birth to me, Lord. I thank you, Jehovah. Any person that has made a contribution in my life, Father, I give you thanks. I give you glory. And I give you glory. I give you glory. I give you glory. In Jesus' name do we give thanks. Ooh. So the number one thing we have said is you refuse to take off when there is no clearance. So tell your neighbor, the ground is clear. But if the runway has a problem, you also cannot take off. Because you can't take off. That's why the Lord says that I will make even the crooked way straight. Taifanya milima tambarare, taifanya
yote ajaye tayanyosha njia zako. Wanadamu utaiona. Hey! Taifanya mlima tambarare. Taifanya mlima yote ajaye tayanyosha. Tambarare anya yote ajaye tanyosha njia zako. Wanadamu utaona. Pokea sifa e Mungu, nasema ewe Mungu. Pokea sifa e Mungu, ewe Mungu. Pokea sifa e Mungu, nasema ewe Mungu. Pokea sifa e Mungu, pokea sifa e Mungu, nasema ewe Mungu. Pokea sifa e Mungu, ewe Mungu. Oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. If the ground and the weather is not okay, even though there is clearance, you cannot take off. No power shall interrupt with your steps and with your atmosphere. Our atmosphere we have today must be transported to where we are going. They must know whose God we are. Hatutaacha wingu nyuma, litatufuata. Hey. Mungu aliwaambia Waisraeli, wingu la moto litawaongoza usiku na mchana, a cloud of my glory. Hatuachi wingu letu nyuma. Kazini tunaenda na wingu. So collect as much as you can today. Go and harass the devil in your office. We are carrying the cloud of glory for the days that are days. And for the nights we will carry a pillar of fire. Mahali wanatuingilia tutaenda na wingu la moto. Mahali wametukaribisha tutaenda na jua la neema. Somebody shout yes! Ambia jirani hapo, mimi sitoki bure hapa. Lazima wingu la utukufu ama wingu la moto liende na mimi. Ina depend uko wapi. Kama mahali uko ni mchana, beba wingu la glory, carry the cloud of glory, ndio ungare zaidi, si ndio? Lakini mahali uko kama kuna vita, kama hapa tunahitaji both. But mostly the pillar of fire. Pillar of fire hapa haiwezi kosa. Leo nani siku ya ibada, tumemaliza ibada, muizi wa microphone amekuja, ameingia tu anajifanya anacheza drum. Tumempora tukapata ako na microphones. Hapa we need pillar of fire because it is constant warfare. Ambia jirani yako, do I suspect that wewe unahitaji hilo wingu. Kwa ikaraga gasharage gatina gatuli githurai, you need a pillar of fire. Ona Kariobangi na Huruma huko mnahitaji pillar of fire. Pillar of hiyo ni kuendaka nayo moja iko mbele inakumulikia nyuma, hiyo ni bodyguard haitokagi. We will carry both. We will carry both. We will carry both. So that wherever we go, we will never ever have power shortage. Hautakuwa na power outage. Hata kama KPLC inapungukiagwa, sisi neema na mwangaza wetu hautapungua milele. How do you attract the cloud of his glory and the pillar of fire? Learn how to invite him. Ooh, he is the carrier of the glory. He is the carrier of fire. How do you invite him? Mungu hakuragi githeri. Hata ukimchinjia hata kula. Hata mjaze offering hapa na leo amjajaza na vile nimehubiri. Ni sawa tu. Hiyo ni yangu ya kukula. Mungu hakuragi pesa. Kemwana dorogo na dimuli ginya men of God are covering. Na mnaniangalia hivyo macho gorore. Lakini Mungu hakatebeagi anakuacha hivyo. Nyinyi mko hivyo.
You know what happens? You know what happens? If you want to invite the pillar of his glory and the pillar of his fire, is invite him. Because he himself is a consuming fire and he's covered in glory. So as we praise, your mission is to make sure, hata kama ni residue. Unajua inadepende na vile wewe uko. Kuna mtu atatoka na bucket, kuna mtu atatoka na kasuku ya 1 kilo. Kuna mtu atatoka tu na kamosh. By Monday hakatakuwa. Kuna mtu akipika tu River Road utafiatuka tu ukasirike. Hata hakatakuwa. Si ndio? Si kuna mimi ulikuwa mnaomba mioto ushago? Wewe ulikuwa unaomba kwa neighbor. Unaenda unaomba kwa neighbor fulani. Kama kuni sipo, ukifika kwenu zimepoa. Kama ukibeba ka utukufu ya wana. Ile ni nguo tu inanuka. Then unajaribu, I came in the cloud of glory, Holy Ghost fire, which cloud? Kako kalisha yesterday. Ulipolala ukangorota kalisha. So make sure you carry bulldozers of glory, bulldozers of fire. Ukienda, let your world know that your God is a mighty God. Can I get a shout of praise? Do you serve a big, big God? Big God. Do you serve a big, big God? We serve a big, big God. Oh, do you serve a big, big God? We serve a big, big God. Do you serve a big, big God? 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 Somebody dance. Do you serve a big, big God? Do you serve a big, big God? Do you serve a big, big God? Do you serve a mighty God?
Where are the young men in this church? Vijana mkoa. Ruka. Sitaione haya. Jiri ya Bwana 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 roga na gekano gekoga sadari kana mare mode utikire tatarasia mani genana onikeire doya makama kwada igava pandewega kuroga roga na gekano gekoga sadari kana mare mode utikire tatarasia mani genana onikeire doya makama kwada badoi nade sitaione haya. Jiri ya Bwana sitaione haya. Jiri ya Bwana sitaione haya. Jiri ya Bwana sitaione haya. Jiri ya Bwana. Somebody give me praise. Somebody give me praise. Take all the praise. Yes. Take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. You deserve. Take all the praise. Jesus, take all the praise. Praise. I have come to say thank you, Lord. Get busy. What people gala gala. I have come to give back to you. Somebody sing with me. I have come to say thank you, Lord. One more time, I have come, mama. I have come to give back to you. Yeah. I have come to say thank you, Lord. One more time, I have come. I have come to give back to you. I have come, mama, boy. I have come. Create your own cloud. Oh, take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. Somebody say, take all the praise. Take all the praise. You deserve. Take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. I have come to say thank you, Lord. Oh, take all the praise. Take all the praise. Somebody take say. All the praise. Hi, yeah. Take all the praise. We need your help. You deserve. Take all the praise. Take all the praise. Are you ready? Shut up, Papa. I have come to say thank you, Lord. Somebody create your atmosphere. Where is your sound of praise? Hey. I can hear you shout. I have come to lift up my hands. Woo! I have come to say thank you, Lord. I have come to lift up my hands. I have come to lift up my hands. Lift them up to Jesus tonight. I have come to say thank you, Lord. I have
instrument. Wapi filimi yako tumia. Use your instrument. Kama ni vuvuzela piga. Kale narenga chop chop. Chika ta ta ta. Wapi kelele za Yuni? Piga kelele za Yuni. Take all the praise. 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 You deserve. You deserve. Yeah. Take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. I have come to say thank you, Lord. Oh, say what I knew I did. Made na made tego dira. Eba sai, oh sai, gai metogo sai. Tamo made na made tego dira. Twaba tena mwere waro. Somebody scream. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah,
you praise. Yeshua, Hamashiach, Lion of Judah, Agunechemba. Yeshua, Hamashiach, Lion of Judah, Agunechemba. Yeah, yeah, yeah. Yeshua, Hamashiach, Lion of Judah, Agunechemba. Yeshua, Hamashiach, Lion of Judah. Somebody scream! Yeah, yeah, yeah. Yeshua, Hamashiach, Lion of Judah, Agunechemba. Oh, oh. Yeshua, Hamashiach, Lion of Judah, Agunechemba. Somebody, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Sing hallelujah, sing hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Professor Noor, hallelujah, amen. Sing hallelujah, oh, sing hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Somebody give him praise. Somebody give him praise. Somebody give him praise. First it was fragrant, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how I win my battle. Ah, take me high. Are you ready to praise him with a shout? Hallelujah. Are you ready to give him praise? First it was fragrant, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how I win my battle. Say. First it was fragrant, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how I win my battle. Tell your neighbor for me. First it was fragrant, then it turned to fire. Yeah. My worship is my weapon. This is how I win. This is how I win my battle. The fragrance of my worship rose up to the Father. Noises, thunders, lightnings. What the response to my worship? The fragrance of my worship rose up to the Father. Noises, thunders, earthquakes. What the response to my worship? The fragrance of my worship rose up to the Father. Noises, thunders, earthquakes. What the response to one more time? The fragrance of my worship rose up to the Father. Noises, thunders, earthquakes. What the response to the fragrance of my worship rose up to the noises, thunderings. Noises, thunders, earthquakes. What the response to one more time? The fragrance of my worship rose up to the Father. Yeah. Noises, thunderings, earthquakes. What
fragrance of my worship rose up to the Father. Noises and lightning, what the response to my worship. First it was fragrance, then it turned to fire. My worship is my weapon. Hey, this is how it must. Somebody say first. First it was fragrance, then it turned to fire. Hey, my worship is my weapon. Hey, this is how it must. Somebody say first. First it was fragrance, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how we battle. Somebody give him praise. Boom, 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 boom. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go. First it was fragrance, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how I win my battle. How do you win? How do you win? First it was fragrance, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how I win my battle. This is how I win, win, win. This is how I win. The smoke of my worship release upon the earth. Oh, this is how I win. This is how I win, win, win. This is how I win. The smoke of my worship. The smoke of my worship release upon the earth. Oh, this is how I win. This is how I win, win, win. This is how I win. The smoke of my worship. The smoke of my worship release upon the earth. First it was fragrance, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how I win my battle. First it was fragrance, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how I win my battles. Are you win? This is how we win. This is how we win. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. Oh, you are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. Say, you are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. Lift him up. Stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are bigger, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. Jesus, Jesus, Jesus.
Bigger than my problems. You are stronger. Stronger than my Goliath. You are high. Higher than my mountain. You are great. Greater than the greatest. Greater than the greatest. At the center of my home, it's you that I see. Woo! At the center of my ministry, it's you that I see. At the center of my warfare, it's you that I see. It's you that I see. Elohim, twainama mbele zako, twakuabudu. Wewe ni mkuu, Adonai, twainama mbele zako, twakuabudu. Wewe ni mkuu, Elohim, twainama mbele zako, twakuabudu. Wewe ni mkuu, Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, twainama mbele zako, twakuabudu. Wewe ni mkuu, Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili sifa. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi. Umejitwika utukufu. Wewe ni Mungu. Tunainama, tunainuka tukisema upewe sifa Bwana. Say
uliochomeka. Sema wewe ni ngome na mwamba imara. Sema wewe ni Mungu tosha. Sema wewe ni baba wa yatima. Sema wewe ni baba usiyesota. Sharamanane. Odio ine wako
ijulikane, watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Weotabiaga na gari, weotakuwago na digiri, weotaisaga baradi, okuwago ne roho, weotekeraga guasito, weumagariri takuo, weotekeraga irato, weumagaduma tairato. Na ijulikane, watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Koreke menya kagatia, ateidwe tole aku, akekwa no makekwo, onaidwe no tona eko. Ekera rori rwago twagorani, sebododododododos, mandererererererera, anderererererera. Travail for your cloud of glory. Travail for your cloud of glory. Let there be a difference between me and those that don't know you. Wewe utembei na farasi, wala upandi magari, wapepea na upepo mkali, watembea katika gurumu za radi. Nitembele, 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 jerera, jerera. Weodhianga na motaboroka warouo, wewo ikanaga igoro ria matu, wekinyosia kuitetemeshaga meligiade, dakwehokera motonere oyo wako. Wewo bire na do biruo, wewo sejagia na do sejagia, wewo garuraga na do garuruka, goraya kwane da kune sarababo. Give you all the praise. Na ijulikane duniani kote, mohomoki wa mihomo, homokera goro yako, homoka, homoka, niwe moyo na kolioka, mohomoki wa mihomo, homoka, homoka, homoka gera memera, ona nyamusia motito, obi wako mashiarana, homokera tuko wa mode, homoka gera memera, ona nyamusia motito.
daida. Ah. We trust you this morning to do that which a God of your kind can do. Mohomoki wa mehomo, homokera goro yako, homoka, newe moyo na korioka, mohomoki wa mehomo, homoka. Breath of life, mohomoki wa mehomo, homokera goro yako, homoka, newe moyo na korioka, mohomoki wa mehomo, homoka, gera membera, onanyamusha motito, obi wakuoga shiarana, homokera dago daida, waomokera Adamu, aridoro yangu kobu, mwere wake okege meomo, homokera goro yako, naende ya Ezekieli, kiumokera maende mambo, magama manana moshanda bade, maende magetura moyo. Breathe upon me, Lord. Breathe upon me, Lord. Let my life live again. Leke kera kera kwa getore. Kere arwaruma one. Kere ariara mashimerera. Shindara mama mama mane. Ari arwaruma omokere. Ari anoguma omokere. Ari asobia maomokere. Maomokere matore. Ari amangareti maomokere. Yamariganeire maomokere. Yamarama shandere bundada. Maomokere matore. Let your breath revive us again. We desire your cloud of glory, your pillar of fire. Let your spirit do the crying. Let your spirit do the groaning right now. There are groanings in the spirit because God is birthing something new. Allow him to groan it. Those who are watching us online, God bless you. God do you good. Continue with the groaning as we groan in the spirit. The Lord God bless you and give you the desire of your heart. On Sunday, we are having our Rehoboth Sunday. Kindly contribute towards the building of the house of God. God will bless you. Open your mouth and travail until something is born in your spirit. Don't be in a hurry to leave the altar. Leave me at the altar with my Father. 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 I am saved at the altar with my Father. I am okay with the altar with my Father. Leave me at the altar with my Father.
is running up to me. The goodness is running up, is running up to me. The goodness is running up, is running up to me. My hands laid down, I surrender now. Give you everything, oh Lord. Your goodness is running out, is running up to me. Your goodness is running out, is running up to me. Goodness is running out. Allow His goodness to run up to you. Goodness is running out, is running up to me. Goodness is running out, is running up to me. Goodness is running up to me. Sha-na-na-na-na-na. Goodness is running up to me. Goodness is running out to me. Goodness is running out to me. Your goodness looks good on us. Your goodness looks good on us, and we wear your glory, and we wear your glory. Your goodness looks good on us. Your goodness looks good on us. And we wear your glory. And we wear your glory. As we worship and behold your face, the light from your countenance shines on us, and we radiate your love. Behold your face, the light of your countenance shines on us, and we radiate your love. As we worship and behold your face, the light from your countenance shines on us, and we radiate your love. As we worship and behold your face, the light of your countenance shines on us, and we radiate your love. Your goodness looks good on us. Somebody say, your goodness looks good on us, and we wear your glory. Somebody wear His glory. And we wear your glory. Your goodness looks good on us tonight. Goodness looks good on us. Oh, your goodness looks good on us, and we wear your glory. And we wear your glory. Somebody say your goodness looks good on us.
more time as we worship, as we worship. As we worship and behold your face, the light of your container shines on us, and we radiate your love. Your goodness looks good on us. On us. Oh, your goodness looks good on us. And we wear your glory. Somebody said we wear your glory, huh? And we wear your glory. Your goodness looks good on us, eh? Your goodness looks good on us. Somebody say, your goodness looks good on us. Everywhere your glory. Everywhere your glory. You are Yahweh. You are Yahweh. Are you ready to worship Him? You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Jehovah, you are Yahweh, Alpha. Somebody lift your voice and say, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Somebody get soaked in His presence and say, you are Yahweh. We praise you this morning. You are Yahweh, Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh, Alpha and Omega. Yes, you are worthy of my praise. You are worthy of my praise. Somebody say, you are worthy of my praise. You are worthy of my praise. Somebody say, you are worthy of my praise. You are worthy of my praise.
You are the living God. You set my feet on the rock to stay. You hide me under your wings, no power can touch me. You are the living God. Yes, my defender and my protector, my hiding place, my place of refuge. You are the living God. Somebody break out and worship him in the Holy Ghost. 2 minutes. You are the living God. Say, come on, shout. Give him praise in the house. You're the living God. You are the living God. Sebeke to Nekeke retigera. Wendo baya kwaya ihiga. Iwo kandi osioko. Niendike nyenyeka. Wewe nga yotoraga moyo. Mana makigo tireta. Do baya ihiga. Modigyo takia nyenyeka. Okala musiego akwago kahono. Noega iore ateo kete. Eze no ano alaike. No quiero gamanawe. Negua mosidane. No que cosa isoka. Negua mogiorane. You are the living God. Yes, oh que aparariano que sokiade, oh que teidiano que sonoridias. You are living God. Gaio turanga moyo. Ihigaria koine do baya ihiga. Madiki moromu tagia nyenyeka. You are the living God. Guehida, guehida, the coming Jesus, nehohe no uro na na, guehida.
Yekeregeine kiamutegi nada kare kakoro wakwa tiro weida I will hide weida Yesuda kabeire ache todone taking cover. Holy Spirit, move. Calvary, Jeru. Mr. Jeru, Minister Jeru. Aya dale iro Calvary. Yo Calvary. Somebody needs to do some hiding today. Tell your neighbor for me if they can hear you. I'm hidden under the blood. Thank you, Lord Jesus. I don't know whether the sound, the music can play. So the Dahidire Calvary. What a night. Would you lift up your voice and give Jesus the loudest shout of praise in the house? Give him the loudest praise in the house. Give him the loudest praise in the house. I can hear you as you shout. I can hear you as you shout. I can hear you as you shout. Can hear you as you shout. Calvary, Calvary. Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Give you praise. Jesus. We give you praise. Oh, bless. Oh, bless. We worship you. Just worship you. Oh, Jesus. Oh, we bless you, Lord. Glory belongs to you, Lord Jesus. Glory belongs to you, Lord. Jehovah, Jehovah, Jehovah. Hallelujah, only Jesus. I bless you, Jesus. Jesus. Bless your name, Jesus.
Thank you, Jesus. We bless you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for the blood of Jesus. Thank you, Lord. Oh, thank you, Jesus. We give you glory, Jesus. We worship you, Lord. Oh, we bless you, Jesus. Oh, thank you for your mercy. Jesus, thank you, never come. Thank you, never come out. Jesus. Thank you, the Lord, the King. Thank you. Oh. Thank you, Lord. Worship you, Lord. Jesus, Kirababush, Rebabush, Adeno Zaya Ramabush, Rikayam de la Bush, Adena Zaya, Rebabush, Rababush, Adeno Zaya Ramabush, Zaya Rababush, Rababush, Reino Lamana Madame Baboshda, Ricladeno Zusha. Thank you for the blood of Jesus. Thank you for your blood, Lord. Thank you for your blood. Thank you for the grace of prayer. Thank you for your presence, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you for your blood. We are nobody's without you, Lord. Kirababush, Kirababush, Hindalalababush. Messiah, Remazish, Tarababuri, Blazoza, Shikarababuri, Bladeno, Shea, Mirabosa, Kata, Remazole, Bladena, Shea, Tarababozi, Indalalababush, Bladena, Zia, Mae, Bladena, Shea, Lebozi, Rababozi. Shalababuga Zita, Mirababush, Adena, Shindalababuga, Adena, Zita, Shindalababuza, Uli, Adena, Shikata, Ramazaya, Shalagada, Zita, Shikarababu, Zita, Reblanoza, Jehovah, worship, Jesus, give you glory, Jesus. Welcome, Lord, the book of prayer.
gwatĩte gũthamaka, nĩ ũgwatĩte gũthamaka we gũkĩa kwega, we rwĩmbo rwa kũina rũcinĩ, we rũgano rwa kũgana, nĩ ũgwatĩte gũthamaka, ũkumio igũrũ mũno, ũkumio igũrũ mũno, ũkumio igũrũ mũno, ũkumio igũrũ mũno, ũkumio igũrũ mũno. Hosana mũrũ wa Ngai, Hosana mũrũ wa Ngai, Hosana, Hosana in the highest, Hosana, Hosana, Lord, Hosana. Joya ukanja alarira Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
lekereu gitumi kia mutharaba kirutire wira tu ngoro citu na meciria maitu na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary lekereu gĩtũmi gĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary lekereu gĩtũmi gĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Inua kichwa lekereu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo. Sasa unaweza piga mkono namna hii. Kuona kedirikanagia luar runene yanisemane namo maya makadirikania loero ya raumire Calvary lekereu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ twĩnakĩo lekereu Ngai gĩtũmi kĩa mũtharaba gĩtũmi wĩra tu ngoro na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Kenda siakinya unabaki wotheri waharuka kwa ngoma ukĩmũtunya zambi cia hinya na wathani rwĩmbo rũrũ ndarutire Calvary lekereu gĩtũmi kĩa mũtharaba wĩra ngoro citũ pigia Yesu makofi ya haraka namna hii. Yes, thank you Lord. Umeupata wimbo huo, tunashukuru Mungu. Sawa, patie. Maya makadirikania,
Lekeleu Gesomi kia modara Gerutire wera Getomi getona Na meshiri amaito Na mereito Na kenya nyobe tena kio Kalpare Gaireke Lekele Getomi kia modara Awa gerutire wera tu Goroshito Na meshiri amaito Na mereito Na kenya nyobe tena kio Kalpare Mana morito shatoririorera muhonokia wabataga Goligoda okuete mudarapa morito muhona ndahoneire Kaimare ire mana morito shatoririorera muhonokia wabataga Goligoda okuete mudarapa morito muhona ndahoneire Kaimare Gesomi kia modara Gerutire wera tu Goroshu Na meshiri amaito Na mereito Na kire yoga tena kio Kalpare Gesomi kia modara Gerutire wera tu Goroshito Na meshiri amaito Na mereito Na kire yoga tena kio Kalpare Sikiza mimi, wacha kuangalia huko. Nisikize mimi. Sawa, wacha makofi sasa. Kenda cia kinya, bũrũri ũkĩgĩa nduma. Mũthamaki wotheri, waharũka kwa ngoma. Ũkĩmũtunya sapi, cia hinya na wathani. Rwĩmbo rũrũ ndarutire Kaimare. Kenda cia kinya, bũrũri ũkĩgĩa nduma. Mũthamaki wotheri waharũka kwa ngoma ũkĩmũtunya cabi cia hinya na wathani rwĩmbo rũrũ ndarutire Kaimare Lekereu Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu Goroshito na meciria maitũ na mĩritũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalpare. Amen, amen. Asante. Kuna kitu inalia kidogo kwa huo wimbo. Hiyo sauti haiko mzuri. Si wache basi niweze hiyo tuimbe nusu, alafu niimbe nusu ingine mkiwa mmeketi kama venye nilileta kwanza wimbo ule wa ile wanyo niliyekuhoya ndake ndidambenya kule bata wakwa kuriwe. Alafu niimbe kwa ruhusa yako mchungaji. Niimbe mkiwa mmeketi kidogo. Niimbe wimbo mugeni alafu niimbe hiyo ya Tito Hogo turagia nduga thaitha Ngai. Sawa sawa? Sasa hii mtasikiza tu. Wakati nilimba Tito Hogo tulia iru baadaye nilirekodi wimbo huu. Ninatengeneza wimbo huu ambao unaitwa Nokio Tugwitaga Ngai. DJ tafuta Nokio N-O-K-I-O Nokio na Nokio. Unaangalia kwa YouTube na Nokio Tugwitaga Ngai na Nokio tuwitaga. Sasa kuna kurudi kule chini tena. Tunaenda tukiwa juu. Tukirudi kwa biashara zetu, tunaenda sisi take off. Sisi tunaenda tukiwa juu. Hakuna mtu wa kutuzuilia huko sasa. Sisi tumebeba na mioto na mabag. Hatuchomwi, hatuzuiliwi, lazima tutamiliki zetu kwa jina la Yesu Kristo. Niliwaambia ya kwamba leo lazima tutakutana na Mungu, na ni kweli. Mimi hata sikuwa naweza kuimba,
Kuna mahali mambo nilisoma kwa Bible ya kwamba kuna wakati makuhani walishindwa kufanya kazi zao. Wakati utukufu wa Mungu ulikuja ukafunika, kile kilikuwa kifanyike kikakosa kufanyika. Kuna mambo zingine zinaendanga hivyo kwa church. Tunakosa kufanya kile tulikuwa tufanye kwa sababu sasa mimi nilikuwa nataka tu nilale hapo. Nilewe tu na utukufu wa Bwana. Asante sana wale wameokoka leo. Tulianza hivyo na tukaokoka na tukaingia na tu hivyo. Muendelee hivyo. Na Bwana wabariki na karibuni sana kwa ufalme. Na nimewaona walikuwa pale. Umeipata? Uko kwingine wacha. Isaka na Ibrahimu Jakubu uria warairi maithe mari amatuonirie Ngai Jehova uria tuwĩtagwo agetika. Isaka na Ibrahimu Jakubu uria warairi maithe mari amatuonirie Ngai Jehova uria tuwĩtagwo agetika. Na no kĩo tũgwĩtaga Ngai Jehova, ĩno kĩo tũgwĩtaga Ngai. Na no kĩo tũgwĩtaga Ngai Jehova, no kĩo tũgwĩtaga Ngai. Mari nĩ mũiganano, Ashera Ngai ĩyo ndĩaragia. Ngai ciothe cia gũthondekwo nĩ andũ, Ngai icio nĩ mĩiganano. Mari nĩ mũiganano, Ashera Ngai ĩyo ndĩaragia. Ngai ciothe cia gũthondekwo nĩ andũ, Ngai icio nĩ mĩiganano. Jehova, Jehova kĩo tũgwĩtaga Ngai Jehova, ĩno kĩo tũgwĩtaga Ngai. Na no kĩo tũgwĩtaga Ngai Jehova, no kĩo tũgwĩtaga Ngai. Jehova, Jehova. Maroria tũrĩa ndini ĩrĩkũ, ngamera nĩ Roho Mũtheru ũrĩa watũbatithirie na mwaki, nĩwe wangiririe kwagana. Maroria tũrĩa ndini ĩrĩkũ, ngamera nĩ Roho Mũtheru ũrĩa watũbatithirie na mwaki, nĩwe wangiririe kwagana. Na no kĩo tũgwĩtaga Ngai Jehova, ĩno kĩo tũgwĩtaga Ngai. Na no kĩo tũgwĩtaga Ngai Jehova, no kĩo tũgwĩtaga Ngai. Kĩrĩro kĩnene Misiri, marigithathi makĩũragwo, mũrũi na mũndũ wa Ngai witũ eyũndũ hagagathira. Kĩrĩro kĩnene Misiri, marigithathi makĩũragwo, mũrũi na mũndũ wa Ngai witũ eyũndũ hagagathira. Na no kĩo tũgwĩtaga Ngai Jehova, ĩno kĩo tũgwĩtaga Ngai. Na no kĩo tũgwĩtaga Ngai Jehova, no kĩo tũgwĩtaga Ngai.
Sasa tusimame tumalize na hiyo. Munataka tutikauma gwaku amariria wanyu ndiye kuhoya. Uguo unaigua no muraigua no murabatara mahoya bado. Uguo tuthi na mbere paka kesho Sawa, ngemukararia nie. Mimi nimeokoka siwezi kataa. Kenya mtasema. Jaribu kupingana na ile roho ya kusema urare. Unaona ile roho inasemanga lala. Unaona hiyo ndio inafanyanga ukae. Hiyo roho. Na ukiweza hiyo. Na kuna watu kwanza pale nyuma hapo karaini hapo. Nimetoka hapa mbele nikaenda kuombea pale. Naona watu tu wamekaa chini. Nikauliza. Mtumishi wa Mungu amesimama hizo mazaa zote. Mtikatirani na githwari. Na wewe uko tu hapo unakaa. Unasimama tu jamani. Unajaribu kushinda mwili. Kushinda mwili sio ile tu ya nini ya dhambi. Hata hii ya kukosa kulala. Kushinda mwili ndugu zangu. Umeweza mwili. Weka hiyo. Ilia wanyonirie kuhoya nidakenire ngamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ndikuri Ngai uiguaga mundu ituguturagia andu geta na iguru ituguturagia andu gathaitha Ngai ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akijarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akijarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia Ngai ria wanyonirie kuhoya muno ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu geta na iguru tituguturagia andu gathaitha Ngai. Karibu kupiga mikono namna hii. Yesu aona hiyo mikono ya watu wanampigia kwa kumpenda. Wacha sasa. Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutiri muti wa bara muharĩrĩrio nomwe wa gutukirira ukagacira. Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao No gutire muti wa bara muharĩrĩrio onomwe wa gutukirira tondu riria wanyonirie kuhoya muno ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu matituguturagia andu geta na iguru tituguturagia andu gathaitha Ngai bara wanahotanira nicinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai ndwari nyingi wanahonia nicinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai ikiro nyingi wanageria nicinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũguturagia andu. Weka mikono yako namna hii. Rĩrĩa wanyonirie kuhoya nĩndakenire muno ndamenya kure bata wakwa kuriwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai uiguaga mundu titũguturagia andu geta na
igũrũ titũgũturagia ndungata ithagai. Wekea Yesu makofi. Piga kabisa, piga kabisa, piga kabisa. Hallelujah. Put your hands together and celebrate our God. Hallelujah, hallelujah. He is ever faithful. Can you put your hands together and celebrate our God? Minister Gerald, we celebrate you. We thank God for you in the mighty name of Jesus Christ. Tell your neighbor it's another hour to pray. It is time to pray. When we pray, there is God in heaven to answer our prayer this morning in the mighty name of Jesus Christ. Now I want you to lift up your hands and begin to speak in tongues in the mighty name of Jesus as we prepare to pray this morning in the name of Jesus Christ. Zeka shekataya na marazaka, zeke shikaya na marima zayana, mayana malelelele shiyana la mazeka, rimakataya na mazeka, menestaza, mashila mayana la mazeka, rikataya na mazika, rimayele mashila la, rimayana mana mazeka, rezeke sheketerika, rimayana mana mazia, rimayele. We can do better. Mashikatayana, rimayene mazikaya, rezeka shikatayana, rimayana la mazeka, rezekete zekeshia. In the mighty name of Jesus, Jehovah, we give you praise. Rimayene shia. In Jeremiah 32 verse 17, the Bible says nothing is too hard to our God. And this morning, Jehovah, we come before you in the name of Jesus. Mashikaya namazia, our promise keeper, we come before you. Our protector, we come before you this morning with thanksgiving in our hearts. Mashana mazekataya, riketeyelelelele mazia, rimayana malamala mazeka, shakataya na Maria, rimayele mazia, rezekeshekete, rimayala la ma, rimayala ma, rimayele mazeka, rizaka shakataya, in the mighty name of Jesus. Mazikataya na mazia, introduce God to any mountain that is standing before you this morning in the name of Jesus. And the glorious impossibility standing before you, introduce in the mighty name of Jesus. Prayer point number 1, we are going to pray. I cast every glorious of impossibility in my life in the name of Jesus. In the name of Jesus, you can clap your hands as you pray. I cast every glorious, I cast every glorious of impossibility in my life in the mighty name of Jesus. Every glorious of impossibility standing before me this morning as I pray in the name of Jesus. I cast you in Jesus' name. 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 Every glorious of impossibility standing before me in my life in the name of Jesus. Rashida la Razaka Shekete in the mighty name of Jesus. I cast you this morning. I cast you this morning. I cast you this morning in the mighty name of Jesus. Mashala Mayana Mazeka. Any mountain standing before me, hear the word of the Lord. I am not your candidate in the name of Jesus Christ. I cast you in Jesus' name. I cast you in Jesus' name. I cast you in Jesus' name. There is nothing too hard for our God. This morning, Mashikata Razakaya, I cast every of impossibility in my life in the name of Jesus. Prayer point number 2. Prayer point number 2. Mashina Rikataya Namazeka, Rezeke Shikaya, in the mighty name of Jesus. I cast Rimashikataya, in the mighty name of Jesus. We are going to pray. Whoever said that I will live a meaningless life, no matter your reason, I break free now. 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 In the mighty name of Jesus, whoever and
Jesus. No matter what, no matter the result, I break free. I break free in the name of Jesus. I break free in Jesus' name. I break free in Jesus' name. I break free in Jesus' name. Whoever and the man or woman say that I will live a meaningless life in the name of Jesus Christ. No matter the reason, no matter reason, no matter reason, I break free in Jesus' name. I break free in Jesus' name. I break free in the name of Jesus. I break free. I break free. I break free. I break free. I break free in the name of Jesus Christ. Shalabaya la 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 maseka. Resekaya la masia. This morning I am taking over. I am taking over. I am taking over. I am taking over in the mighty name of Jesus. Whoever says that I will live a meaningless life, Rikata Sekeshaka, Reseke Shikataya, Rimaya la Masika, Rimaya la Manamasika, Rasakashina Manama, whoever says that I will live a meaningless life, no matter the result, no matter your result, no matter your result, I am breaking free, I break free, I break free, I break free, I break free, in the mighty name of Jesus. Prayer point number 3. I break free in Jesus' name. I break free in the name of Jesus. Whoever found that I will live meaningless life, not my life, not me in Jesus' name. I break free, I break free, I break free, I break free in the name of Jesus Christ. Now we are going to pray. Prayer point number 3. The head is my position. The head is my position. In the mighty name of Jesus. And the power anywhere pushing me down. Lose me in Jesus' name. Lose me and let me go. Lose me and let me go. Lose me and let me go. In the name of Jesus. Lose me and let me go in Jesus' name. The head is my portion. The head is my portion. The head is my portion. According to the word of God in Deuteronomy 13. Rasaka Shakata. Reseke Shekete. Rimayana Mayana. Reseke Shiana. In the mighty name of Jesus. The head is my portion. In the mighty name of Jesus. The head is my portion. And the power pushing me down, lose me and let me go, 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 let me go. In the name of Jesus Christ, Rimashikata, Resekeshakete, Rimayana Mamasia. In the mighty name of Jesus, let me power, let me go, let me free, let me go, let me go, let me go.